fil là. Moi je mets devant. Parce que je suis alignée sur les deux gommes. Et tu filmes là ou pas? Et tu filmes? Vas-y. Oh! Ça aurait dû. Je pense que si on prend deux photos, je mets que des têtes de guinée. La vidéo là. Mais il faut un public. Ah, voilà. Le deuxième verre la soirée. Pour moi, c'est bon. Non, le troisième. C'est une vanne en fait. Ah, mais Je vous jure, les meilleurs que ça. On a peur que c'est pas la tienne. vas-y. Je suis pas aussi forte que toi. Mais si, évidemment que si. Bien sûr. J'ai envie de prendre que tes excuses. Mais je sais! Je veux vraiment te donner des excuses. C'est trop grave ça. Je rêve ou ça fait longtemps que j'ai pas rêvé. Je croyais que c'était dans mes cordes, mais qui dit corde dit risque de s'en mêler. Ouais, je me suis emmêlé. Les pinceaux à trop penser, mais pas les cordes vocales, non. Je parle peu, moi. Trop pensif, pas trop calme. Putain. Pourtant, j'ai que dalle à cacher. Non, rien à cacher. Mais je reste un foutu anxieux qui pourrait se noyer dans sa tasse à café. Tu vas te noyer, tu vas te noyer, tu vas te noyer. Toutes ces pensées me plombent. Allez, faut que je bouge là. Avant que ma boîte crânienne devienne ma tombe. Un jour de plus. Ou c'est peut-être un jour de moins. Peu importe. C'est un jour de trop à penser. Et ça, c'est certain. Encore un jour où chaque grain du sablier vient ajouter du poids à mes épaules. À cela s'ajoute le poids de chacune des questions que je me pose et on en viendrait à se demander si Atlas n'était pas un petit joueur. Mais qu'est-ce que je raconte, moi? En fait, j'ai la capacité de créer une montagne avec comme base une poussière. C'est tout simplement ça. La peur de la mort, de l'échec, de l'inaction me pousse inévitablement à me détruire, à me perdre. En bref, à fuir. Je crois que je fuis tout ce qui me fait me rendre compte que je serai plus jamais innocent. Plus jamais. Maintenant que j'ai un regard critique sur les choses, je souhaiterais de nouveau regarder sans avis, ni jugement, sans recul, ni appréhension. Juste croquer à pleines dents. Ce que la vie a à m'offrir, que ça soit bon ou mauvais, je veux croquer. Arrêter de questionner le goût avant de l'avoir en bouche, de discuter de la digestion avant d'avoir posé mes lèvres dessus. Je veux juste croquer. Ouais, c'est ça que je veux. Je veux croquer. Gamin, on courait dans tous les sens, comme étranger à la notion de droit chemin. Le corps, en s'épanouissant dans l'espace, semblait épargner à l'esprit les tourments de l'être humain. Mais au bout d'un moment, après avoir intégré le fait d'être assis de 8h à 17h, cerveau en marche et corps à l'arrêt, l'équilibre entre corps et esprit apparaît comme un lointain souvenir. On s'y fait, peut-être dans l'espoir d'une émancipation par la philosophie. Mais je crois que le penseur aurait été immobile même si Rodin avait été cinéaste.
On dirait que la pensée fige le corps dès lors qu'elle débouche sur une autre pensée, comme un colimaçon sans fin, étranger à la notion d'avancer. Je me revois, à tourner en rond en espérant une conclusion au débat qui animait les grandes personnes, autant dans l'espoir de les comprendre que dans celui de m'en éloigner. Aujourd'hui, je les comprends, et je veux m'en éloigner. Je me rappelle plus vraiment à quel moment tout ça a basculé. Je me souviens de l'enfance pure, du sentiment de plénitude éprouvé après chaque bon moment vécu. En revanche, je ne me souviens pas du passage à l'adolescence, rongé par le doute et le questionnement irrationnel. Est-ce que tout le monde tombe dedans aussi vite? Si oui, faites-moi signe. Si oui, comment faites-vous pour avoir le sourire? Et si vous l'avez, est-il sincère? N'est-il pas simplement le masque nécessaire à votre propre survie? Écoutez-moi, ou parlez-moi. Je refuse cette solitude. Je refuse cette solitude. Je refuse cette maudite brume qui m'entoure, qui m'étouffe aussi fermement qu'un nœud coulant me collant au cou. Au plus j'avance, au plus je cale, et par peur de stagner, j'évite de prendre du recul, mais ne faut-il pas en avoir pour s'assurer d'emprunter le bon chemin? Malheureusement, c'est en la côtoyant de près que la poésie du fond me vient. Allez, allez, faut que j'apprenne à contrôler ces mots, à rassurer mes peurs sans trop réconforter l'ego, apprendre à me perdre, à apprécier la brume, à dire haut et fort j'ai peur, admettre que cette vérité s'assume. Quand je serai bien sur terre, là, je pourrai viser la lune. Pour l'instant, je me concentre sur mon bien-être accompagné d'une belle littérature. Même si sa prédittérature, l'erreur est bonne à prendre, je le sais. Je me rassure et me dis que je vive en tant que je saigne. Car s'il n'y a pas de lumière sans ombre, il n'y a pas non plus de plaisir sans douleur. La vie en noir et blanc me forge, certes, mais j'aimerais la saisir en couleur. Comment y parvenir? Comment briser la boucle sans la lâcher du regard? Comment m'en extirper sans aller nulle part? Comment? Je croyais qu'en parler annulerait le mauvais sort, que coucher ma tristesse sur papier suffirait pour qu'elle s'endorme. Non, il faut que je la tue.